Maũvoo. Vilingi wa Maũvoo. Vilingi wa Maũvoo. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsyanĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa. Nĩ Wakyumwa wa matukũ 9, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2022. Nĩsyalĩlĩka mwendo wa saa 1:30 masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, vala ngwenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ Teresia Mwende ethĩwa aitwalĩlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule kũweta mena mũĩkĩĩo kĩnandũ kya CDF nĩkĩkũendeea. Vingũai mĩvaka nĩ kana kwaĩlya ũtandĩthya, easya Mũsumbĩ William Ruto. Ĩtina wa atongoi kũweta nĩmekũthũkũma na Ruto, nĩ wendi wa kũthũkũma mwene nthĩ nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Ũmũnthĩ nĩtũkũendeea na kĩlungu kya kelĩ ĩũlũ wa ikuũ mĩvakanĩ na ũneeni wa atongoi. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwakũlya asyai methĩwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa vaendee na ũkũsĩĩwa ũvĩngĩĩsĩku nthĩnĩ wa ilovia sya kĩnandũ kya CDF, na kĩla kĩtũmĩkaa mũno nthĩnĩ wa kũsomethya amanyĩw'a kwĩsĩla walany'onĩ wa basarĩ. Ĩngĩ nĩwamenda alimũ anene na ũtongoi wa masukulu kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũeka amanyĩw'a masukulunĩ kwĩthĩwa asyai aingĩ mate na ũkwati mwĩanĩu kũsomethya amanyĩw'a moo, vala wongela kwasya kana ena wĩkwatyo kana kĩnandũ kĩu kya CDF nĩkĩũvikĩĩa na kũtũngĩĩwa nthĩnĩ wa mbunge. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nthĩ ingĩ o vamwe na atongoi vaa Kenya, o na yu no maendee na ũkũlany'a mokũlyo kũkonany'a kĩnandũ kya CDF kĩla kĩthĩĩtwe kĩitũmĩwa nĩ ene nthĩ ingĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa ilio mbunge, nthĩnĩ wa maũndũ makonetye masukulu. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule aineena nthĩnĩ wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Ngũlũnĩ nĩwamakũlya asyai kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na ĩngĩ kũmantha nzĩa ila matonya ũvikĩa ũsomethya amanyĩw'a moo nasyo ĩvindanĩ yĩĩ kĩnandũ kĩĩ kĩtonya kwĩthĩwa kĩendee na ũkwama. Ngũlya asyai kwa ndaĩa, tũi resolve issue ya CDF nthĩnĩ wa national government, meke kĩla matonya ma make sure matũnga syana syoo, kentha no kũte laundry yoo, mbũi yaku, nũndũ twalea ũsomethya syana ĩtwĩthwaa challenge kĩnene, na mbesa sya CDF sitwĩkae sya resolve twa releasewa. Syana isyĩthwa syũmĩĩte mũno. Yu nĩwamenda alimũ vamwe na aũngamĩi anene ma masukulu kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũmaeka amanyĩw'a masukulunĩ kũendeea na masomo, o atongoi namo maendee na ũsũanĩa na kũneenanĩsya ĩũlũ wa ilovia ii sya CDF. Na ndikũlya alimũ maitũ ma secondary, especially ala me kĩsionĩ kya Matũngũlũ, kwa ndaĩa, mandekee syana sukulu, nũndũ ona maikũa, mwishowe tũkayo twaĩva school fees ya term ĩno. Mũyumbe Mule nĩwonany'a ũĩkĩĩku wake kũkonany'a mũtalatala ũla ũminanĩte na ũthakya mbungenĩ kũtwaĩsya ũneenany'a wa kwaĩlangya na kũsũvĩa ilovia ii sya CDF nthĩnĩ wa silikalĩ, kũĩkĩĩthya kana inavyawa itheka na kwaĩlangya kũla itonya kũvikĩa na kwĩthĩwa iyenda ũlũngwa, ĩndĩ ivikĩe na ũtethya mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Na ĩnĩsĩ, vala tũĩ, ĩnĩthakisye mũtalatala wa mswada mbunge wa kũamend katiba ka mbunge nĩ kana tũ entrench CDF katika constitution, tũeke ũtinda twĩtwe CDF ti constitutional. Vaa eweta ethĩwa amanyĩw'a nĩmeendeea na ũtũmangwa mĩsyĩ nĩvatonyeka namo maũndũ ma kĩsomo makavikĩa na ũtambaĩka. Vailikanwa kana nthĩnĩ wa mweinĩ wa 12 amanyĩw'a aingĩ nĩmeteelete kwĩka mĩtiani mĩnene vaa Kenya. Kwoou ngũlya alimũ ala me katika day secondary schools na ala me katika day boarding na full boarding, especially kĩsio kya Matũngũlũ, ĩmwĩsĩ twĩvaa school fees twakwata mbesa. Ndekanĩai na syana sukulu. Ve ila syeteele mũtiani, ve ila syĩũthi third year, please, kwa ndaĩa, ndekeanĩai na syana sukulu, na valũa ila mekũandĩkĩwa kuma ovisinĩ kumĩlĩĩla next week, nĩtwĩkwona payments isu immediately mbesa syaliliziwa. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamenda atongoi onthe nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko vamwe na silikalĩ ila nene kwĩthĩwa maithũkũma me mwamba na kwaĩlangya maũndũ ma kĩmaendeeo ĩvindanĩ yĩĩ, namo atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ syonthe maendee na ũvangĩthya maũndũ. Na kwoou twĩthwa tũithũkũma ta team, team ya national, team ya county, na team ya provincial administration, tũnenge mwene nthĩ maendeeo ala ũnanyuvĩaa atongoi nthĩnĩ ya kĩsio kitũ kya Matũngũlũ. Wĩa wa county nĩwambĩĩe, na mawĩa ala angĩ ma national government twĩambĩĩa kumĩlĩĩla akelĩ, nũndũ kumĩlĩĩla akelĩ tũkeethwa na committee sya mbunge siifomiwa nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩtwathũkũma mwene nthĩ. Nĩwamendaa ene nthĩ namo kwĩthĩwa maikwata mbau mĩlati yonthe ĩla ĩkũvikĩa kwetwe nĩ kaũnti kana o silikalĩ nene, wĩvo ũtemi wa malelũ kana mĩlati ĩngĩ ĩla ĩkonetye mwene nthĩ isionĩ syonthe. Vaweta kana ngusanĩsyo mbingĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkĩwa nĩ ene nthĩ no nginya nasyo ikavikĩa na ũvetangwa. Namo atongoi kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya kana mĩlati yonthe ĩla ĩnenganĩtwe nayo nĩyatwaiwe kwa nzĩa ila syaĩlĩte, na vai ene nthĩ manavikĩa na ũmĩvĩngĩsa. Already, kwĩsĩla county government na MCA maitũ, already nĩmambĩĩe ũtema malelũ. Na nyie mũsimamo wakwa no ũmwe, tũatĩĩe malelũ ũndũ matiĩtwe maawa na anau, na malelũ ũndũ meanaa kwĩsĩla nthĩnĩ wa survey ya Kenya. Lelũ waĩle ĩntha ĩ wa mita 6 kana mita 9, lakini ũka ũkethĩa lelũ nĩ wa mita 3, mita 4, na nĩkũlya MCA, we have to be very firm. Kĩndũ kĩla twathũkĩa tũitema malelũ, kentha ĩ ndaũ, na kentha nũlikĩte lelũnĩ, wĩntha wĩsĩ nĩtwĩkũete ndaũ yaku makonge maku. Kĩndũ kĩla twathũkĩa kĩ kyoka ĩ kavulĩ. And I'm very serious on this. Nũndũ tũitonya ĩnthaa kĩsio wĩsaĩthya ona ĩkasya yĩkuĩte kĩw'ũ yĩivĩtũkanĩa. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ tafadhali. Nũndũ already ĩtwambĩĩe wĩa. Kentha wĩsĩ walikile lelũnĩ, please enda ũkue konge yaku ũsyoke vala watũaa. Nũndũ ĩtinga yooka, na nĩngũamũlisya, ĩtinga yooka, nĩtwĩkũatĩĩa beacon ũndũ syeekĩĩtwe, malelũ meithimwa, na ĩtwĩsĩ malelũ ĩ ma mita 6, na ala manene ĩ ma mita 9. Please, ngũlya andũ maitũ, twĩnthe twĩyumĩtye tũsyoke kũla beacon syaĩ, na ndeleva ma matinga nanenge instruction ntheu kana twĩtema lelũ kwĩana nũndũ wĩanĩte, wĩilyĩ. Kuma Ngũlũnĩ Matũngũlũnĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũendeea nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ngwatanĩo ya EAC nĩtonya kũvikĩĩa mawalany'o mayo ethĩwa nĩ kũvetanga mĩao myũmũ ya mĩvakanĩ. Ruto nĩwaweta kana vate na mĩvaka ĩsu, ngwatanĩo ĩsu nĩkũtonyethya ene nthĩ kwĩthĩwa maikĩlanĩlya nthĩ ĩngĩ vamwe na mĩio vate mathĩna na kũseũvya mĩana ya kana kũseũvya myanya ya kwĩana kwa ũtandĩthya. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tũkwĩtye ũekeo nũndũ wa thĩna ũsu wa wasya watwĩvũĩla nthĩnĩ wa ngewa ĩsu, nĩngwĩthĩwa ngĩmĩsyokea o tũendeeete. Na tũendeea nĩ kana ĩtina wa atongoi ala manasakũiwe mũlengonĩ wa Azimio na mũno kyamanĩ kya Wiper ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno magavana ala manawetie kũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto, ũũ nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa mayenda kũete maendeeo kwa ene nthĩ, na ĩngĩ nĩ kwĩthĩwa maĩlĩte kwĩthĩwa me aĩkĩĩku kwa kyama kĩla manasakũiwe ungu wakyo. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kũvulana kwa ũnyanya katĩ wa ũla waĩ mũsumbĩ wa mbee wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Jomo Kenyatta, na mũnyanyae ũla mokitĩie wĩyathi wa nthĩ ya Kenya ĩmwe, mũtũtia Paul Ngei, na ũla ndata yake ya kũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ ya ĩvinda yu ya Kenyatta yaĩ nambĩĩsya kwakana, kwanengie ĩvuso kwa ndata ya mũlumutĩsya kwakana mũnango na kũsinda vinya ĩla Ngei mwakanĩ wa 1974, vala Mũtĩsya wooneiwe ũseo methonĩ ma mũsumbĩ na kwolotwa nĩ Kenyatta kũlika mbungenĩ. Vaa Mũtĩsya ainewa wasya wa kũkũma Ũkamba w'onthe, ĩkinya ĩla yaendeeie na ĩtina wa President Kenyatta kũtiwa nĩ thayũ na President mweũ kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 1978. Myakanĩ ya 80 na 90, Mũtĩsya eteela kwĩtha nĩwe waĩ kĩao kya atongoi na ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba kũvikĩa President Moi. Chairman mwana wa Mũtĩsya. Kũvanĩĩwa kwa ũnyanya wa vakuvĩ myakanĩ ĩsu ya 80 na 90 katĩ wa Mulu Mũtĩsya na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla kwa ĩvinda yu aĩ mũmbunge wa Kitui North kuma mwakanĩ wa 1985, na ĩtina mũmbunge wa Mwingi North kwambĩĩsya mwakanĩ wa 1997, kwĩnenga ĩvuso kwa Kalonzo kwĩyaka kĩũteti na kwĩyia nesa ũtetinĩ nĩ kana kwoselela mũtĩ wa leli kuma vala ve Mũtĩsya na aitongoesya mbaĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ. Savalĩ na ĩla yambĩĩsye nesa ĩtina wa Kalonzo kũkwatana na ũla waĩ president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya Mwai Kibaki na Raila Odinga kũseũvya silikalĩ mwakanĩ wa 2003. Kũtiwa nĩ thayũ kwa Mulu Mũtĩsya mwakanĩ wa 2004 kũitia mbaĩ ya Mũkamba mokonĩ ma Kalonzo. Kĩvalũa kĩĩ kĩyambĩĩsya kũitavĩa Kalonzo ĩtina wake na Odinga kũaanĩka na President Mwai Kibaki mwakanĩ wa 2005 mĩsinginĩ ya kũvĩndũa katiba. Nataka kutangaza nikiwa Machakos, Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati. Nzika yoo sya Kalonzo sya kũtũnga mbaĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2007 na ũla waetie ngusanĩsyo ikima ũkũta. Ĩtina wa Kalonzo kũka namba itatũ e ĩtina wa Mwai Kibaki na Raila Odinga, Kalonzo ailasimĩka kũtatĩthya ĩngĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013, vala ĩtina wa kũsesengwa athũkũma ĩmwe na President ũtiie wĩa Uhuru Kenyatta na President wa oyu William Ruto ungu wa ngwatanĩo ya Jubilee mwakanĩ ũsu wa 2013, Kalonzo waleile na vandũ vake athũkũmana na Odinga ungu wa ngwatanĩo ya CORD. Afadhali Kalonzo awe sweeper. Mbethukĩĩsyei. Mtu ana sweep kwa serikali yenye heshima kama ya CORD kuliko kuwa prince kwa serikali ya Jubilee. Kwa hivyo, mimi niko tayari kabisa kuwa nyuma ya Raila na Wetangula na wale wengine ili tukomboe Kenya. Kũvalũkw'a nthĩ kwa ngwatanĩo yoo ya CORD ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013 kũimasukuma kũsuka ĩngĩ ngwatanĩo yoo, kwongela Musalia Mudavadi na kũseũvya ngwatanĩo ya NASA kũsindana na ya Jubilee ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2017. Ngwatanĩo na ĩla kwa ĩvinda yĩngĩ yaiiwe nthĩ nĩ ĩla ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta na President William Ruto. Ndugu Raila, kuja hapa, mimi ni commissioner wa oaths. Ukicheza nitakuapisha saa hii. Vaa Odinga ailasimĩka kũtongoesya Kalonzo kũvanĩĩa ũnyanya mũseo na President ũtiie wĩa Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2018. Nzika yoo nĩ sya kũkwatwa mbau nĩ Kenyatta na kũtiĩwa ũteleva wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Ĩũlũ wa kũtambũka malembetanĩ kĩvathũkany'o ma vaa Kenya, aikũnĩa maleve ngwatanĩo ĩla manaseũvĩtye ya kũkita ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ya Azimio OKA. Kalonzo aikũnĩa maleve kwa vanene atongoi ala manaũkitĩa maũtongoi kĩvathũkany'o ungu wa kyama kyake kya Wiper nzika yoo nĩ sya kũlũlũmĩĩlya mĩi yake Ũkambanĩ. Nzika yoo nĩ sya kũima kyama kya UDA vinya Ũkambanĩ, Kalonzo aimakũnĩa maleve amwe ma ateti ma syama ingĩ ala manaĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio OKA. Wa mbee e mũmbunge wa oyu wa Kibwezi West Mwingi Mutuse, na ũla ũnaũkitĩa kĩvĩla kĩna kyama kya Maendeleo Chap Chap. Suruali, anakuwa suruali ya Kalonzo. Ya namna hiyo. Atakuwa suruali ya Kalonzo na atakuwa sawa sawa. Huyu kijana is also an advocate. And if you play with Junior and Maanzo, mtaokoa Makueni. Matunda ma ĩtambya yĩĩ maikũsĩwe ĩtina wa mosũngĩo ma iwango kĩvathũkany'o sya ũtongoi kũtangaswa wandanĩ nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya ya IEBC, vala kyama kya Wiper kĩnoosie ivĩla mbingĩ sya ũMCA kauntinĩ sya Makueni, Masakũ na Kitui. Ĩkinya yĩu yĩ ivĩlanĩ sya ũmbunge, na vala kĩneesindĩie ivĩla 26 sya ũmbunge Ũkambanĩ, ivĩla syonthe syĩ itatũ sya ũseneta wa kaunti sya Ũkamba ioswa nĩ kyama kya Wiper. Ĩkinya yĩu yĩ ivĩlanĩ sya ũngavana wa kaunti ii sya Ũkambanĩ, vala ngwatanĩo ya Azimio Oka yaitelesa masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ na kĩla kĩnasindiwe nĩ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Amwe ma atongoi aa manasakũiwe na kyama kya Wiper manaleile kwovwa nĩ mĩnyololo ya syama na kwĩkala ũtee wa silikalĩ. Atongoi aa maitongoew'e nĩ ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti na ũla wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, na ala manawetie ta me tayari kũthũkũma na silikalĩ ya President William Ruto. Mũmbunge wa Kibwezi West Mwingi Mutusi ailika ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na maaũ elĩ ateũsisya ĩtina kana kũlilikana kũkũnwa njeki nĩ Kalonzo. Ĩkinya yĩu yĩ na mũnyanyae wa Machakos Town Caleb Mule, ĩtambya na ĩla ĩkwoneka yĩ nzikayũnĩ sya atongoi aa kũtalĩkĩlwa nĩ mĩlati ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla nene. Na lazima tufanye na Mheshimiwa Doctor Samoei Ruto. Kwa nini? Ako na 85% of the national budget. We get 15%. If I love the people of Machakos, I have to work with the current president. Have you accepted? We must work with the current government, isn't it? Engo twina na agents, tunaweza usinda ĩkwani. Twina ũkũniwe kya ũlũ na kya nthĩ twene. Nenye nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno, twĩmatwaa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Wonany'o wa syana kũtia mũsyĩ kũthi kwa atũi itĩte ĩthe woo ĩtina ũyĩyonany'a. Ũũ ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper na kĩtuĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka, Stephen Kalonzo Musyoka, kũweta myaka 5 nĩ mĩnini kwĩthĩwa nza wa silikalĩ, na we e tayari kwĩkala nza wa silikalĩ kũmĩkosoa kwa vaita wa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Ĩkũlyo ĩitiala kana aĩle kwĩka kĩna kĩla wĩthĩĩtwe ayĩka kwa myaka 10 mĩvĩtu, kana aĩle kũkwatĩanĩa na imwe wa syana syake sya kĩũteti kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana kũete ĩlembeta ya Ũkamba maendeeo. The Ruto administration has promised itself into power by exploiting the sorry economic hardships facing our people with the use of the hustler narrative that has assured us of paradise. Kenyans will remember the days of computers, computers for every child. Albeit it is also pertinent to remind ourselves that this regime is a continuation of the previous, sharing both their successes and their failures. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twaminũkĩlya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Tũiendeea nĩ kana vena vata mũnene wa makanisa na mĩvea ĩngĩ kwĩthĩwa na mawalany'o ma kũsũvĩa andũ ala mena mamutha me mwanya kwa kũvatha mĩthenya ya ũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩkalany'a na andũ asu, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana aingĩ moo ala mekalaa kauntinĩ ya Masakũ nĩ matetheka na maeka kwĩyĩtũka. Ũu nĩ kwĩanana na Reverend Doctor Mwania, mũtavany'a wa ũvoo mũseo kanisanĩ wa AIC Katoloni, na ũla aineena ĩtina wa ũthaithi ũla waete vamwe andũ me mamutha me mwanya mbee wa 90, wenda o namo asyai ala mena syana ta ithi kũsyumĩlya vandũ va kwĩthĩwa maivikĩĩa na kũivitha. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kanisanĩ wa AIC Katoloni ũla wĩ Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Kĩeleelonĩ kĩnene kya kwonany'a wendo na kũthuthya ene nthĩ ũndũ wa kwĩkala na andũ ala me mamutha me mwanya, na ala aingĩ moo methĩĩtwe me avathe na kũendeea na ũthĩnĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kanisa ũũ wa AIC Katoloni kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsya ũthaithi wĩ mwanya wa kũmanyĩthya na kũtaa ene nthĩ ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ aa, ũla kwĩanana na Reverend Doctor Mwania, nĩ kana syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya nĩmaendee na ũvathwa, vala ũtalo mũnene woo ũendee na ũthĩnĩa mĩsyĩnĩ, aingĩ moo maendee na ũsũnzũmwa nĩ mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩvo ũkya na kwosa syĩndũ sya vata ta wheelchair, ũndũ ũmwe na syĩndũ ingĩ ila syendekaa na ndũa. Kĩtumi kĩla twosete vata ũũ ta vata mũnene nĩ kana tũtethye andũ aya, nũndũ nĩtwonete maitengwa nĩ andũ ala angĩ, ona ũkethĩa meũkua ta andũ me vata, na ithyĩ nũndũ tũtavanasya ndeto ya Ngai, ĩla ĩtũtavasya kana tũmbĩtwe kĩtutya kya Ngai, nĩkyo twatembea nthĩnĩ wa kĩsio kitũ, nĩtwonete kwĩ syana imwe ivithawa, na ingĩ ndwĩthĩa syĩkuwa naĩ, na ĩtĩenda kũsensitize kana kũmanyĩthya kĩsio kitũ kana andũ aa twaĩlĩte kũmenda na tyaĩlĩte ũmavitha. Ũũ nũndũ wa mbee tweeka, kĩĩ kĩyaaĩkwa ĩngĩ gũkũ Katolonĩ, na kwondũ ũu tũendee na ũvanga ũndũ twĩmavikĩaa, lakini ĩla twathi mĩsyĩnĩ tũvoyawa namo. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Reverend Jones Maingi kuma Ũkamba wa Kangundo kanisanĩ wa AIC Ndovoinĩ, ũla nake ũte na ũtonyi wa kwona nthĩ, ũla nake wenda silikalĩ nene o ũndũ ũmwe na ĩla kaũntĩ kwĩkĩa maũlĩlyo maseo kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa nĩmatetheka. Ndenda o namo asyai kũeka kwĩw'a nthoni na kumĩlasya syana ila syĩ na mamutha me mwanya nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩsyatetheka na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o. Kwĩmena. Kwoou nenda kũkũlya serikali ĩsisye mũno andũ aya, nĩkwĩthĩwa mavinda maingĩ nĩmethĩĩtwe me ignored, na ũkesa ĩthĩa maiũtethw'a ũndũ kwaĩlĩte. Kwoou serikali yaitũ ĩla ĩtongoew'e nĩ mũsumbĩ waitũ, President Ruto, vamwe na ala angĩ, nenda ũmathuthya na kũmakũlya nĩ kana maililikana kũtethya maũndũ ala angĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya nzaa, malilikane andũ aya ala me na mathĩna, na masukulu maitũ ala meũtrain the blind na the physical challenged, maitethw'a manewa support kwa lĩu na syĩndũ ila itonya ũtũmĩwa nĩ binadamu, na mũno aka, o syĩndũ ila matũmĩaa manewe, anake, aũme, kana aũme, kĩla mũndũ akwate support ĩla yaĩlĩte, na Ngai akaathima serikali na tũkaendeea na kũvoya. Nake Catherine Mũthengi, ũla nĩ mwalimũ katĩ wa sukulu ũmwe wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na ũla ũthĩnĩkĩaa andũ me mamutha me mwanya, nĩwaelesya kana ve na vata wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na kaũntĩ ila ingĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsye mawatho ala mananenganae kwa andũ aa ala me mamutha me mwanya, ma kana makamatetheesya na kũmanenga mawĩa na wa kwosa ũtongoi. Nĩmwasyaa tũlikane the society twĩ kĩndũ kĩmwe, mũkasya 30%, 5% participation. Lakini nasya noka ovisinĩ, maovisi maingĩ nye ndĩthĩaa mũndũ blind ũkũserve mũndũ, ndĩthĩaa mũndũ physically challenged ũkũserve mũndũ, ndĩthĩaa mũndũ wĩkalĩte ovisinĩ challenged ũkũserve. Na andũ amwe mena capacity nene, amwe nĩ trained nesa. Yu ĩla twasya ĩ, government nĩtũsponsor andũ, na ĩvinda ya siasa na syathela, ona mũimekĩa mbodinĩ sya committee. Na ĩngĩ, asyai amwe nĩmavithaa syana nũndũ twasyaa ĩ, mena mathĩna moo, nĩkyo kĩtumi matenda ũmaumĩlya, ĩthe mosie maimũ na syĩndũ ta. Kwoou twĩasya ĩ, masensitiziwe, mewe syana ii no challenge makwatie, either medical kana o challenge sya maisha. Yu wĩtano ũendee na kuma kwa ene nthĩ na ene syanda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmonany'a wendo kwa andũ aa ala mekalaa na mamutha me mwanya na kwosa ngelekany'o ũthaithi ũũ kwĩtha yĩ ĩsomo kwoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa AIC Katolonĩ, ũla wĩ Katolonĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nye nakwĩa ona ngakulumanwa ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na aa maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ĩtina wa kũetea kĩlungu kĩ mwanya ĩũlũ wa ikw'ũ mũvakanĩ wa Kitui na Tana River na kũeta katĩ wa mawĩsũlo na maũmũ ala ekali asu ma mũvakanĩ ũsu mesĩlaa, ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ nĩtũũsisya ĩũlũ wa ũndũ atongoi na silikalĩ yĩ na mũvango wa kũthĩnĩkĩa vata ũũ. Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtũelesya. Mbee wa silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũete ũsũngĩo wa mũthya isionĩ, mo atongoi nĩmeyumĩlasya na kwosa kĩanda kya kũthĩnĩkĩa vata wa mũuo. Mũsyaĩĩsya kaũntĩ ya Kitui nĩ ĩmwe ĩna isio itatũ ila nĩ mũkũlĩ wa ũvũngũlu wa mũuo. Kya mbee nĩ Mutha ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo, kya kelĩ nĩ Kyuso, na kya katatũ nĩ Tseikuru, syonthe syĩ Mwingĩ ya ĩũlũ. Kitui kya ĩtheo kĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala matiĩtwe nĩ thayũ kumana na mavithũkĩa ma aĩthi ma ngamĩle. W'o ũtongoi wa isio ii wĩ na kyaũ kya kũweta? Kwĩna tension. Ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ ya kũawa kwa mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya thanthatũ kũya Kalamba Mutha Kitui kya ĩtheo nĩ kĩko kĩla kĩnaumanĩwa vanene nĩ atongoi ma isio isu. Memba wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kuma wodinĩ ya Mutha, ĩla nĩ ĩmwe ya isio ila ũvũngũlu wa mũuo wakĩte ndala, Dominic Mwamisi, nũnaumanĩe vanene kĩko kya ũvũngũlu wa mũuo Mutha, vala ũkũweta mũvaka silikalĩ ĩvetange aĩthi ma ngamĩle isionĩ ii, no kana mũuo ũsyokethye. Kwĩanana na Mwamisi, ĩweta kana andũ ma wodi yake kũkoma ithekanĩ nũndũ wa wia na kũlea kũtwaĩsya maũndũ ma ũĩmi kwa ĩlungu ya myaka kauta nĩ ũkũno mũnene, na we nũthaĩte iatũ kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Mutha mainatia mĩsyĩ yoo nũndũ wa ũvũngũlu wa mũuo. Watu wetu wa Mutha wamekuwa kwa shida kwa wakati mrefu. Imekuwa shida inatokea kila wakati, na kwa sababu wenye wanalisha ngamia pande hii. Kama sasa tunapoangalia, kuna boma hapa. Hii boma ni boma mzuri kama mnavyoona, lakini mwenyewe hawezi ishi hapa. Ukiangalia hapa hata ni mahame, hakuna hata mbuzi zinatembea, na huyu mtu ako na mbuzi zake, lakini amezitoa area hii akapeleka pande ya juu. Kwa sababu gani? Maneno ya insecurity. Tungependa kusema ndio amani ipatikane area yetu ya Mutha Ward, Kitui South Constituency, ni lazima serikali itie bidii itoe wafugaji wa ngamia katika area ya Kitui South. Hivyo ndio ile njia tu peke yake ambayo tutapata amani. Mũjumbe wa Kitui kya ĩtheo Rachel Kaki nake nĩ ũmwe ũlũlũmĩlĩtye mũũngamo wake wa kana vai mwanya wa aĩthi aa ma ngamĩle kũtwaĩsya ndĩthya yoo ithekanĩ sya ekali ma Kitui kya ĩtheo, vala ũkũweta itheka ii nĩ malĩ ya mwene nthĩ wa Kitui kya ĩtheo. In all these fields, all these are people's lands. They have been forced to move out of their land. And this is not land where they have occupied. This is land which has been surveyed and where they are holding documents waiting to be issued with title deeds. But they are not able to use the land because the land is very near the river. The land has been taken over by other people. And these are the herders who are herding in this area, herding their camels. So, right to land is a constitutional right. And the people of Kitui South have a constitutional right to make use of a land which belongs to them. So I would like to call upon government. An order had been issued that nobody should be herding in this area, and that people to stick to their pieces of land. If the people have elected me are not able to use their land, then I am speaking on their behalf and asking government to move the herders out of people's land so that they can make use of their land. O na wĩ o vo, Kaki nũendeea na kumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Kĩtui kya Ĩtheo ala methĩĩtwe maivithũkĩwa maikatete kwĩtetea ĩla mavithũkĩwa kwa kũtwaĩĩsya kaũ na aĩthi aa ma ngamĩle, ĩndĩ maekee silikalĩ mwanya ũũ wa kũtumany'a mũuo. Ayathana kũsukumĩa silikalĩ kũvetanga aĩthi aa ma ngamĩle kuma Kĩtui kya Ĩtheo. Mimi vile ningependa kuambia, msichukulie sheria katika mikono yenu. Serikali itachukulia hatua. Nyinyi msichukue hatua katika mikono yenu. Msipige mtu, msipige mtu chochote, msitumie mishale. Mimi ile na kitu naweza kuwaomba, serikali itafanya uchunguzi. Nakw'o kũya ngalĩko sya Mwingĩ, MCA wa Nguni ĩla ĩ Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua, Jeremia Mũtũa, nũnakũlya silikalĩ kwĩsĩla ũtongoi wa kĩsio kĩu kũmavetanga aĩthi ma ngamĩle ala mavithũkĩte isio isu na ndĩthya nene ya ngamĩle, vala Jeremia ũkũweta ene nthĩ ma Nguni yu me mũisyonĩ mũnene wa kũkwatwa nĩ mowau ala maumanaa na masunzuma ma ngamĩle. Ĩtina wa mavithũkĩa aa ma isio sya mĩvaka ya kaunti ya Kitui, nĩtwĩthĩĩtwe twĩtwa isionĩ nanya na County Commissioner wa kaunti ya Kitui kũkony'a ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii, vala ũkũweta nĩmambĩĩsye kũthiana nĩkĩ aĩthi aa ma ngamĩle methĩĩtwe maivithũkĩa ekali aa ma mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ndĩthya nene ya ngamĩle. Kwĩanana na mbũĩ nĩ kana ve amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui maendee na ũnengane mĩũnda yoo na nthongo sya kĩw'ũ kwĩ aĩthi aa ma ngamĩle, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe aĩthi aa ma ngamĩle matevetanga kuma kauntinĩ ya Kitui. Vala ĩtina wa ndĩthya ĩla aĩthi aa manengetwe nĩ ekali ma isio ii syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo yathela, maendeea na kwingĩa ndĩthya yoo mĩũndanĩ ĩla ĩ vakuvĩ namo, kĩndũ kĩla kĩetae ngusanĩsyo. Wenyeji wanakodisha wale wafugaji sehemu za mashamba yao, lakini mwishowe saa zingine inakuwa wale wanyama nao wanakula zaidi ya sehemu ambazo walikuwa mwenye kukodisha anamiliki. Hiyo inaleta mzozo. O na kwĩthĩa silikalĩ ĩvanĩte kwambĩĩswa kwa kambi ya ita sya KDF kĩsionĩ kya Enyali Mutha Kitui kya Ĩtheo, nĩ kana kũsiĩĩa aĩthi aa maikatete kũvithũkĩa ene nthĩ. Kwĩanana na County Commissioner nĩ kana kambi ĩsu yakwa kĩsionĩ kĩu ndĩthĩa na ũtethyo kwa kĩla ũkũweta. Ita sya KDF syĩ na kĩanda kya kũsiĩĩa mavithũkĩa ma ene nthĩ ma Kitui kya Ĩtheo, na yu nĩwoosie ĩtambya ya kũete ũsũngĩo wa mũthya kĩsionĩ kĩĩ, vala wambĩĩsye nzama syĩ mwanya na ene ianda mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya ũseseei, vamwe na ene nthĩ kũneenanĩsya mũuo katĩ wa aĩthi aa na ene nthĩ. Ndio mwanzo tu tumeanza kazi, tumeanza pia kushirikisha viongozi wa sehemu hii na wale washikadau wengine ambao wanahusika ili kuweza kutafuta suluhu ya kudumu katika shida hii. Katika mikutano ambayo tumefanya hiyo, tumefanya Sekuru, tumefanya Kyuzo na Mutomo, ilikuwa inahusisha wafugaji na wale wakulima pamoja. Ĩngĩ Mbũĩ nĩwaweta ti ũndũ wĩ laisi kũmina ngusanĩsyo ii, ethĩwa ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui nomo maendee na kũmathokya aĩthi ma ngamĩle mĩũndanĩ yoo. Nĩw'o maovisa ma volisi na atongoi mena kĩanda kya kũola syĩko ii na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmekala mena mũuo vate na ngusanĩsyo. Ĩĩ nĩ ngewa ĩla yombanyw'a na kũetwa kwaku nĩ nye Onesmus Kyalo kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩ mũvea mũno mũndũ Onesmus nũndũ wa ngewa ĩsu, na ĩndĩ nĩwĩkwatyo witũ kana thĩna ũsu nũvikĩĩa na kũthĩnĩkĩwa. Na twĩ maũndũnĩ makonetye nyamũ, nĩ kana wĩtano nĩũendee na kumw'a kwa silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mũvea wa ũthĩnĩkĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ila siendee na ũvithũkĩa mĩsyĩ ya ene nthĩ Ũkamba wa Mavoko, vala yu kwĩanana na ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, Dan Mũtũa, nĩ kana nyamũ isu nilikĩte mĩkalĩlenĩ yoo na kwĩkĩa mathayũ ma syana syoo mũisyonĩ, vala yu Mwenda nĩwenda silikalĩ yĩkĩe wiio na kũveta nyamũ isu katĩ wa mawĩkalo ma ene nthĩ, aiweta kana nĩsiendee na kũlikĩla mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Ndani wa Mũtũa nĩ mwĩkali ya kĩasa kuma myaka mingĩ, na nĩkũlya silikalĩ mũno wildlife ĩtũtetheesye ũndũ wa nyamũ ithya twĩkalaa tũithĩna mũno nũndũ wa nyamũ. Twavanda vai kĩndũ tũkethaa, na twĩ na syana na twĩtethasya mĩũnda ĩsu ĩkwĩtha ingĩ tũi mawĩanĩ. Kwoou tũiũkũlya wildlife ĩtũtethye na ĩlikĩlĩĩle mũno ĩmanye ũndũ ĩkũsiĩa nyamũ isu. Ĩkasiĩa nyamũ iu ũkesa ĩthĩa iũtũtethya. O na tũiũkoma nũndũ wa mbiti. O na syana ithi sukulu syĩthĩna mũno ũkesa ĩthĩa twĩ na wia ithi sukulu, tũiona ta iũlĩka nĩ mbiti. Na ĩndĩ wildlife yeew'a ĩtũsembanisye nyamũ yũka ĩkakwata andũ maitũ, na ithyĩ ĩtũĩa silikalĩ ĩtũtetheesye mũno. Mĩũndanĩ sikilasya twavanda ikaya vyũ, na ĩsyanangĩte mĩtĩ kũũ, na mĩtĩ ĩtwĩsĩ nesa ki nĩyo ĩtũtetheeasya ĩkaete mbua. Na yu ũkalika kũũ mĩũndanĩ ĩno yitũ ndĩ mĩtĩ. Nyamũ syĩya nginya mĩtĩ. O na ũiĩte kĩw'ũ kya ng'ombe nza, wĩthĩa iĩye. O na ikoaa ndramu imantha kĩw'ũ. Kwoou syĩ na waoni twĩkũlya mũno silikalĩ kweka nĩ wildlife ĩtũnge nyamũ vala syaĩlĩte kwĩkala. Nĩkwĩtha vaa ti kĩsio kya nyamũ. Ĩtha ĩkuĩa no maiĩe makatũnga ngalĩ yoo nyamũ naitũ tũyĩkalaa mũuo. Ve nyamũ ii tũsyĩtaa nyamũ nĩũtũthĩnĩtye mũno, ve nzaĩ na ve mbiti. Kwanza ng'ombe tũikomya nza na mbũi nũndũ wa kũĩwa ĩ mbiti. Na syana ithi sukulu syĩkoma nyũmba nũndũ watia kĩtũũnĩ wĩna wia wa ũmanya nĩũlĩka ĩ mbiti. Na nyamũ isu ona syĩ na ngũlũ ndũitelemya, wĩkile ũitelemya ũkesa ĩthĩa nyamũ inene, ũkesa ĩthĩa ũitelemya nĩsyũka mwĩĩ syũkũange. Twĩthaa nakyo kũũ kĩasa mũno, ekali ma kĩasa ma Kyũmbi nĩ thĩna wa kĩw'ũ, nũndũ andũ aingĩ ala matonyete ndovoi nĩ andũ ene na matũteaa kĩw'ũ na silingi 5, na kũkwata silingi 5 kwĩ thĩna vyũ. Kwoou tũyũkũlya silikalĩ kweka nĩtũtetheesye ĩkatũtonyea ndovoi na ĩkatwĩkĩa o thooa wa laisi ta ii sya sola, ũkesa ĩthĩa thooa wa kĩw'ũ watheea kana mana. Ĩĩ, kwoou twĩkũlya mũno ngavana Wavinya atũsisye mũno ithyĩ andũ ma kĩasa. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩevikĩte kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kũya Koilel AIC ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu. Gachagua nĩwakathĩa ekali ma kĩsio kĩu kwa kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ya ũsakũani, aiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya vate kũvathũla. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu kanisanĩ wa AIC Koilel, mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatongoesya nguthu ya ndongoi syĩ kĩvathũkany'o mũrengonĩ wa Kenya Kwanza kũthaitha ĩmwe na kũtũnga mũvea kwa ekali ma isio sya kaũntĩ ĩsu kwa kũnyuva silikalĩ wa Kenya Kwanza. Nashukuru nyinyi kwa ujasiri wenu kisiasa, kwamba mitego yote iliwekewa William Ruto na nyinyi mliruka yote moja kwa moja mpaka tukapata ushindi. Ateti aa nĩmatũmĩa yanya yĩĩ kwalany'a amwe ma maũndũ ala manaendeeiwe nĩ silikalĩ ũla ũnavĩtie mathũku. Rigathi akĩweta kana we ndanendaa kũvitha na kũkenga Akenya nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mbee yĩla manethaw'a kĩthitũ kũya Kasarani, na vala waisye kana moselela silikalĩ wĩna mathĩna kauta, thĩna mũnene nĩ ndeni ndaasa na ya kĩtai. Tumemchagua William Ruto na tuliweka bidii. Hiyo bidii ni kidogo. Bidii ambaye tutaweka ni kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto atafaulu. Hapo ndio kazi iko. Na ndio sisi tuliongea pale Kasarani, watu wengine wakasema mimi ni mjeuri, ati kulikuwa na wageni, ati singezungumza mambo ati italeta aibu kwa wageni. Ili wageni ndio wanapea sisi chakula hapa? Kama fertilizer ni 7,000, hata wageni wakiweko wasikuweko, inabadilika bei? Niliongea mzuri, sikuongea? Hii mambo ya ukweli, na tunataka kuambia wale watu walikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekubali kukaa na nyinyi. Tafadhali, mubadilike, mkubali mambo ya ukweli. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa kelĩ wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ũla waweta kana ũtongoi ũla ũnathelile waĩ na mũvango wa ũmamina kwa kũmavaka ndaka na kũmeta ing'ei, ĩndĩ nĩmo mang'eete mbesa, akĩtinĩa kĩlĩngĩsĩ kya kwaa kwa ndawa nthĩnĩ wa KEMSA. Ũneeni wa Sonko naw'o wĩthingĩlĩĩlwa nĩ ndongoi ala ingĩ mbungenĩ, Kimani Ichung'wah, ũla waweta kana no nginya ala mooyie mbesa silikalĩnĩ ũla ũnavĩtie matũnge ve veũ na ve vaiũ. Sisi si watu wa kulipiza kisasi, lakini kwa yale mateso ambayo tumepitia, hatuwezi sahau. Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013, 2017, tukaitwa materrorists, tukaitwa wezi. Mliona Mheshimiwa Deputy President akaunti zake zikafungwa. Mheshimiwa Deputy President, nakupongeza. Wewe hukuogopa nani alikuwa pale Kasarani. Ulisomea rais mstaafu pale mahali amekaa. Na mimi nakupongeza kwa hayo. Kama unadanganywa ati ulifanya makosa, ati wazungu walikuwa pale, pongezi, hujafanya makosa. Uchungu lazima ututoke. Sisi tumemsamea rais aliondoka, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu. Lakini wale waizi wa ukweli, wale waliiba pesa ya KEMSA, wale waliiba pesa ya COVID, mnawajua kina nani? Wale walikuwa wanaita mheshimiwa wetu rais mwizi, hao ndio waizi wa kwanza, na wakati wao wa kurejesha pesa wananchi umefika, lazima warejeshe pesa ya Wakenya. Na kama ulipora, ikikujiwa, usiseme unakujiwa, sio wewe, ni yenye ulipora inakujiwa. Au sio? Kavindanĩ kau nake mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro e na Seneta Murkomen nĩmathingĩlĩla kana silikalĩ ũũ wĩthũkũma kwa ũmwe vate kũvathũla, makĩweta kana vata mũnene ũla wĩvo yu nĩ kũĩkĩĩthya kana nthĩ ĩno nĩyasonga mbee kwa ũmwe na kĩmaendeeo. The elections that we just concluded is a clear manifestation that Kenya is a changed country. Kenya is a new country. That there is no more a Kenyan from the mountain, another from the rift, another from the lake, another from the north. Hata Wakenya ambao wanatarajia sisi wenye tumeteua kuwa mawaziri kuja ofisi, wako na wasiwasi tayari, wanasema, "Murkomen akifika hapa, sijui nani akifika hapa, tutafanyiwa nini?" Because for 5 years, they have lived under fear. We want to tell public servants freedom has come. Ũneeni wa Sonko na Ichung'wah nĩũendee na kũĩkĩĩka oyu. Mũyumbe wa Sirisia Geoffrey Waluke akĩthakw'a kotinĩ kũsikatĩwa na kũnengwa kyovo kya myaka 67 kana ĩve kĩmanza kya bilioni kya mbesa akĩkonany'a na ũng'ei wa mbesa silikalĩnĩ ũla ũnavĩtie. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ nĩmakũlw'a masembae tene masivitalĩnĩ na kwĩkwa ithimo sya ũwau wĩ mũisyo wa kanza. Wĩtano ũũ ũyumw'a nĩ mũtaalamu wa maũndũ makonetye ũwau wa kanza, vala aweta ũwau ũsu ta ũkũmina andũ aingĩ mũno na wamanyĩka wĩ kĩwangonĩ sya tene, kana iwangonĩ sya tene nũvikĩĩa na ũthĩnĩkĩwa. Kanza ya nondo kwa aka na ĩla ya nzĩa ya ũsyai kana cervical cancer, vamwe na ngai sya aũme iwetwa ta yo mũthemba wa kanza ũla ũkũmina andũ aingĩ. So our aim is to make an impact, to give back to this community. We work closely with them, and we've been working as a company. One of the pillars within our operation is medical, and medical services is very vital in the community, in the country. And as you know very well, this is a month, October, the breast cancer month, where we hope we are going to screen and give back to the community in terms of the WHO requirements, and we hope to make a difference here. Then esophageal cancers and colorectal cancers. Approximately, we lose 3,000 women per day to breast cancer. So it's a worrying situation, and resources and every effort need to be focused to screen early. We say screen early, diagnose early, treat early, and the outcome will be better. So this is October, the Breast Cancer Awareness Month, and unfortunately, a lot of people think it is the women who should go for screening, but we are here to encourage our men to go also for breast cancer screening, because it is also affecting our men. And unfortunately, because the breast in men do not have a lot of tissue, it tends to be very aggressive, spread very fast. So we are also encouraging them to go early for screening. We say early screening equals early diagnosis equals early treatment and better outcomes. So we encourage our men to go to the hospital. Do not wait for the signs and symptoms. Just go and say you have come for a checkup and take advantage of this month. I'm sure there will be very many offers, even in other private facilities. Just saying, "Come, we screen you for breast cancer." Na mimi kama survivor, nilijulikana niko na hii ugonjwa mwaka wa 2017, it was on a February. Na kwa hiyo journey ya hii ugonjwa, it has a lot of challenges. Naumiza watu ya kwamba ni mzuri wajitokeze wapimwe ili waweze kupata matibabu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana kana mwai wa 10 wĩthaa no mwai wa kwĩmanyĩthya mũno ĩũlũ wa ũwau wa kansa, na mũno kansa ya nondo. Osa ĩtambya, enda ũscreeniwe kana ũsiw'e kana nĩwĩtha wĩ na ũwau. Ti kwasya kana nĩ wĩ naw'o, ĩndĩ nĩ vata wa kwĩsianĩa na kũmanya yĩla wĩ naw'o. Twĩendee nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ngwatanĩo ya EAC ĩtonya kũvikĩĩa mawalany'o mayo ethĩwa nĩ kũvetanga mĩao myũmũ ya mĩvakanĩ. Ruto nĩwaweta kana vate na mĩvaka ĩsu, ngwatanĩo ĩsu nĩkũtonyethya ene nthĩ kwĩthĩwa maikĩlanĩlya nthĩ ingĩ vamwe na mĩio vate mathĩna na kũseũvya myanya ya kwĩana kwa ũtandĩthya. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwakũlya nthĩ syelĩ mbĩtanĩ ya umĩlonĩ wa sua kũvetanga isii sya kĩviasala mĩvakanĩ yoo nĩ kenda kwaĩlya ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii syonthe. Mzee Museveni, as I said, is our elder. We have tremendous respect for him, and we look up to him to now work so that we can eliminate the borders that separate our people in East Africa and in Africa. It is very clear to us that we cannot share poverty and we cannot share hunger, but we can share opportunity and we can share prosperity. I did instruct the Minister for Trade in Kenya to work with the Minister of Trade in Uganda so that together we can formulate and sign into the guided trade agreement that will facilitate the Africa Continental Free Trade Area to begin to become a reality, and so that we can harness the opportunities for investment, for trade, and for people to work together in our region. Ruto na ũla ũkũneenea Kololo, Kampala, ĩla yĩ nthĩ mũtũi ya Uganda, kavindanĩ kala ethoketwe nĩ mũnyanyae President Yoweri Kaguta Museveni kũtanĩa myaka 60 kuma nthĩ ĩsu yakwata wĩyathi, nĩwaweta isii ta syĩthĩĩtwe syĩ mũkũlĩ mũno kũla kwĩ ũkwati wa nthĩ ii. Aiweta nĩ kenda malembeta masonge mbee kĩũkwati, no nginya vethĩwe na kũkwatĩanĩa kũseo nĩ kenda viasala ũendee katĩ wa nthĩ ii. It is our place as leaders and as citizens of the East Africa region for us to work together so that we can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can move across this East Africa without any impediments. In my opinion, East Africans will be better off if the most efficient East African producers are encouraged so that the whole of the region benefits. If you allow subsidized Brazilian products to kill the market for Uganda's sugar in East Africa, what return benefit will East Africa get from Brazil? What does Brazil give you in return? East Africa is a potential superpower of the league of India or China. Kavindanĩ kau Ruto nĩwakũlya mũnyanyae ũla nĩ Mũsumbĩ Museveni kwoseleela ũneenany'a ũũ nũndũ nĩwe wĩkalĩte ũtongoinĩ mũno na ena ũtw'ĩka wa ũtongoi, aiweta to aete ũsũngĩo wa kũtũa. There is absolutely no reason why food cannot be available in our region. If there is food in Uganda, it should find its way to Kenya. If there is opportunity in Kenya, Ugandans should be able to access that opportunity. Your Excellency, With age and with experience comes responsibility. You have the age, you have the experience, take the responsibility and lead the charge. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na Evariste Ndayishimiye, ũla nĩ president wa Burundi, Salva Kiir wa South Sudan, Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, katĩ wa atongoi angĩ. It is high time we strengthen our regional integration and build a more prosperous and powerful East African community, having one market and one voice. I urge my counterparts within the East African community to join hands and work together for the common good of all Africans. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa Vilingi wa Mauvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Nĩthĩwa ngĩsyokethya ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3. Lilikana, Vilingi nĩ saa 3 nũndũ wa ĩkũmbĩ ya siasa ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa yambĩĩa mwendonĩ wa saa 3:30. Teresia Mwende atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kwa yu tiwa nesa.